Niko mama Mm. ngwino turamutse hano. Mm. Sirajya nako nshaka. Mwaramutse mama. Neza. Neza ma. Neza. Ni karibu. Karibu cyane hano. Twebwe bani rugo. Warakoze cyane gushima wanyu. None ga umuntu mwanyu. Mwanyu. Cyantwitse. Noneho umuntu mwanyu. Ntubire icyo wituta n'ubwo wasanze nyoko buko yagiye. Yararwaye yagize iminsi nawe. Yaraguye aha mu kirambi. Yagiye ku bitaro. Ariko aha ni mu rugo. Uri umwana nk'abandi. Naho ugere hanze gahota izuba. Ahangaha duturanye na mukuru wanje. Urabona iyi nzu nusugera hanze. Ahangaha niho duturanye. Ni mukuru wanje. None ngibi nyine ni mu rugo hano kintu cyose nyine ntukitute. Uzakora icyo ushoboye. Icyo udashoboye ukireke. Ndi umubyeyi nkaso. Uri umwana nk'uwanje. Hariho n'akandi gakobwa kanje kari hanze. Kagenda kakwerekwa nyine uko imuhira hameze. Kakwerekana uko uruzi, kakwerekana umunkwi. Kakwerekana ku kiraro. Urakoze cyane ariko nkunda gusenga. Wari kureka ngasenga. Ndeka dusenge. Mwami Mana yacu, Imana ikomeye. Tuje hano imbere yawe muri iki gitondo. Dushimiye umwana uje muri uru rugo. Reka tubere umugisha. Reka tubere umuco muri uyu muhana w'Imana we. Azabe umuco ukomeye nk'umuco nabonye ku itere y'akabumbe Rwanda. Hari amatara ariko uyu mwana nawe azakira uyu muhana wose. Azahuze abadahuje. Azatubere umugisha muri uru rugo. Azabyare hungu na kobwa. Nzagira abuzukuru benshi. Mu izina rya Yesu. Amen. Mahina we namafise hano. Neza. Ehega hano sindajaga hanze. Ariko ubwo niwe uzobaga amaso yanje. Niwe uzaba amaso yanje. Ejo utazaja kwataguza abasaza b'abandi. Umbwirega amazina yabo. Wari ufite n'isoni imbere ya data. Hari yaho mbona. Nari nawe uzi ukuntu najugunye igihe yambwiye ngo nze kumureba. Uzi ukuntu najugunye igihe yambwiye ngo nze kumuramutsa. Nari nawereye. Ntazo mbarunguruka hariya ku gihamamiro. Nari nawereye n'ubwoba nazana amajuguma. Kandi yari ari kumwe n'abandi basaza utazi. Bariya ni bapamukuwa. Ujye umwe wari wicaye hariya gutya. Pamukuwa. Dada mukurikiro bwa kabiri. Ubwira abandi basaza bawe se. Ari mwaje ntabo. Najewe mutoya. Kandi mbwira amazina yabo wa. Bariya. Tazoje kubavuga. Usoza ubavuga waje kuvuga. Tubaye bitiranwa se n'abandi. Uko usanga bitiranwa. N'abasaza uko usanga cyangwa hariyo nk'abana mu muhana bitiranwa. Ukamwumva ndabahamagaye. Ntoreba hehe. Ndakubwiraga abo tubanaga nyine bariya. Ambwira abakurega ati bo kumva.
nubwo bavugaga ibo ntibokumva. nabo uzoza ugenda ubanyigisha. Hariho Kiruhura, ubundi ni Bigirinka, ubundi ni batatu. Hariho uwundi witwa Rugiramarora. ariko ntibazoza bangora gutsinda. Tuzoza uvuga inka, tuzoza uvuga Kuruhura. Ndagowe none se inka nimba ari gute abandi bazazita ariko ni ingomoke. niko bazazita. Bamamaga baguma gutsindaga abandi nabo basebukwe. none se turakora iki? ko bansohoye umbwira icyo dukoraga niba uzoza unjana ahantu hose. Ese muzamuvomera hehe? hariya ni hano hirya gutya turaja ku ruzi tuje no mu nkwi nimba hazoba hakiri na kare turashokora bya bigori byose nabonye. twebwe iwacu banke tuzaduhura nizamura. kandi guku waje uko nguko agiye kuzoza yamatomboka cyane ubwo yashatse kunzoza nkura buri munsi. amukura buri munsi ushokore umese tuzose reka kuruza abantu batangana. ntakibazo kuvuga ngo turabanza dukuburega cyari karega genda guza n'imikubuzi kugira ngo baze bakubure. kanjyewe mbanze kubura ngwino ngambanze nkwereka ahantu uzoza ugendera mu wabanza ukareka urahanyereka tukikura. oya reka mbanze nkurangira gari genje bontuma ubu nyine simbonaga mugendaga wenyine hariya tuhagendera ku ruzi no mu nkwi ushatse akagendera hariya hakurya muri kariya gasanzwe muri kariya kabira kwa mugenda mu nkwi habaho ibiti umupanga cyangwa ushenye nta kibazo mucarirega naho kandi nta carire kiri mu iruri nyabonye nta carire kiri inyana gutya icarire naho uyoza urenga hano hirya gutya umara ushikura icarire kandi dada azarangaba uzamuhahira icarire cyinshi wamugeza hajya ku rubariro neza uzumva nawe uza bakubwira nawe uzumvega kamana kubura ifagira tushukuru ngaye kubura akagira vubaga naje gunduhure nari maze iminsi gane jenyine mayi ngiye guca imikubuzo yo gukubura hano mu rugo. sawa nsange gumaze gukubura mu nzu marikamo ndikubura mu rugo. akobwa ni imitsinda warize ukuntu umuntu ameze nawe tugayibaga ndasuka kuma ariko hano bambwira nyine ko ngiye gukora akazi ngiye kwirirwa hagaze gukubura ngo turashokora mwana guheruka gushokora ryari ariko noneho wabwira mama abwira mama noneho ukuntu ngo kuri mama rero cyangwa dada ariko dada yo mubwira ukuntu yari yarantetesheje nyine nicyo gikoresho cyo ngo turashokora ibitaro rwose umwana we noneho ndagowe neza runo rutaro rwose ko abantu baracyashokora ibigori bimwe na ariko mwana we ariko wabwira dada ibyo mpuye nazo mwana unazanini wina mama umupira uyu mwana yanzaniye ku bitaro urashushe kabisa mbwirire
kera mwariye turaje murajya wabuze iki wabuze imboga se ayeye zari zihari mayina ntiyatetse ubatetse uwo mupira wanyu yazane ukubita rwashushe kuramfasha cyane tambe ucyumva oya uwo mupira wo kubita rwashushe cyangwa uje gukomeza oya none se wabonye gute wanyu uri kurabona saa shamwa mayina ni umushango je bamusize kubura mu nzu kugaruka ngenda kuruzi mvayo nja guca imikubuzo nkubura mu rugo akihakubura mu nzu none uko bavuga oya se neza yambwira kandi nazo namurangira abageni hano akama baca se neza yambwiye iwabo narinzi nyirako aho nyina avuka ndahazi aramvunisha ahubwo reka babwire ateke njewe reka ateke karamvunisha oya nyoko twavuganye nawe uzi ko nyumvishije ahana kuvuga mu izina da jewe aratinyuka akavuga ngo jambo uyu oya ngaho baje mbwira nama numva umugongo ufashe iryo jambo siribaho yabuze nde muvuga ngo zamu ngo urugo rwo kwa zambu ngo ukuru n'urugo nyabaki ngo yajemo kara gusuzugura sebi neza inka ko kabazikure ko banyirarume kandi iva mu kibuga cyaje kare akagozi kakara ujambo jewe turaza bavuga turamugira ko bataza bavuga muri umuhana nyamutere n'urupande yamarunye uwo muntu dore mbwirire sebi neza aze tuvugane kingura nkubwire wani banamusohoye bari akubwiye se namubona nabibona namusohoye ni inti 10 ni 10 uriya mugozi nabonye umugozi asa n'umugore wawe indasha ubonye nyoko ashaje ngo asa n'umugore wawe ariko ndakumubona uriya mushango niwe bawukwikiye kuriya mutini bavuga ngo umugore wawe ngo asa n'umugore wanje ni inti 10 reka nzikubwire reka nkubwire kuza wumva tukazugira amatwi ngaho kwa nyokoro ntavyo mbwira ni inti 10 ingwagarika n'inyana zayo 3 ziruhosha ingiranya n'inyana zayo 2 zivuge papa kurumva wakoreye zinga oya ni isambu n'inyana zayo zombi oya noneho ukuntu bimeze reka nkorohereze wowe banza ugenda ushaka isanduku numara kumpamba ukashira ibitaka ugaca n'umufureje cy'amazi atasangamo ubone kukubita izo nka zive mu kibuga zirakobwa itonde nkugeze mu bandi bagabo sawa icarira hangaha nkugeze mu bandi bagabo reka nkubwire da abagabo se bazishakiye wa mwana reka nkubwire n'uwo mukobwa wawe muhamuvuga reka nkubwire urebe nkubwire jewe nawe ko turagabura uno munsi kurumva tugabura sizo ko turagabura uno munsi oya wamuzi uragira kuza wumva uzicisha ubwo ntukazutogota nkamure reka nkubwire noneho turagabura se twari tuzisangesha twari tuzisangiye turazi uyu munsi twari tuzisange nawe akiraga ponyera mwana ni inki 10 witonde duhure n'abandi bagabo mamuko yarahari narazivuze n'abandi bose barazuze oya abo nyine wazibwiye bazivuze bazikongereye bazigushirire ariko jewe ndanga izo n'ikara nozamene ntahonje iyo muhamagara tiwashatse zozo ko umuntu umwe washatse ngo ninde wamuzamura amatwi neza kwa nyokorome niwe wagira aya matwi icyo nkubwiye ubanza umpambe doraho nzanditse
oya ureke no kuzandika kera zogende barakemo kuno kugura naje umpa mucire n'umuvu amazi ntasange ndi wihambe oya siniha ntawuza wihamba ni 10 oya tuzareba sha ni 10 bizava kwandi nije waziragiye inazani nije waziragiye zirahari tawo ziza wewe wamuceceka genda haguruka nagutumye haguruka genda komereza mureke haguruka genda nakomereza dada ntazo haguruka genda yazanye umugozi wiwe na umugozi we nalagaya kodore kumugora tumba hapo kisabuni wamubonye wamone David namubonye isabune munzu hari isabune uraza kundebera isabune nta sabune irimo afite agasabune kanje kambe ngo isabune uzuma isabune haba tugabane she tugabane oni David ubona ko ntazabona izanje oya mbona inganje abonye yazanye umupira ushushe uyu mupira wo kubitaro ashushe cyane umusaza ndabona ijoro ry'umusaza hano basabone kari kumfasha munani mwana bari kumfasha fasha ari shira isabune hano oya wezi isabune uzumara isabune turagabana oya uzumara isabune amashara uruhande iyo nguhaga ntuyiga niwo mugongo se ugutsikama peza amazi oya jani yongeye na ushaka yawe iyi sabune ntuyiga naga shushe Gase muri kukwanza kuza Sani kiatanga Kesale maguru yawe Sani kiatanga ndakiagira Sani kiat Ijoro ryose ni mukwama ndarambona umugongo ukamusoka ugasoka Yani kingi kukibiki Uranyamaza Ndarangana sabi Wacha fuzi wese Shasha wangu hivi batwana kuramika Anaweko na wapote yao hanu oya igizayo maguru ndayapema umushenzi w'umusaza karankoroga njeba kwa amazi adashusha Marina yaragiye mayiniki yaragiye gutekera muzeyi kaho hari ikintu hashakaho yewe n'uriya mukobwa hari ikintu babashakaho ndi mu wanje nawe ari mu wiwe nawe mbona ko yamaze yaragiye gutekera muzeyi kaho urabizi ifu yo kugemura n'inzu utekana se bineza yari ahari na mama ko arabizi n'abajya abantu bose bari babizi ko nzoko ingicumi none dada karama ngo inka zitanu cyo kintu ndicoshoboka habe nubwo yogira gute cyo kintu twocumbikanaho none nyazana inka kera karakura amazi yanje umenye ngo iriya fizoza niyo tuzotekana cyaka imasa cyo kugemura n'icanje taco nzomuheza oya turinde mama biramureba sinzi nimba zonaza kwanga sinzi nimba zonagira nimba tazonagwiriye hasoni bari vuba nyanza n'inkari tubanze tureke nyanza n'inkari ari mu urabona turuzi kuriya mburetse genda umbwire nyanza n'inkaze hano genda umbwire nyanza n'inkaze hano ariko uriya mugabo ni umushenzi sana ziriya nka nimba ziriho n'umushahara wanje abashibaza bahinga n'ejo ubishura
mfite ibipfura byanje ndi umwarimu wa kwanza urugo rwanje rwonana gute hari n'ubwo ngura ibiro 10 by'injanga titwimaraje n'umugore wanje niki cyatumye ukura amazi kutagiye mu nzu gira ute iriya nzu yawe naso iriya nzu yawe naso nana gupfubirije isimi siga ngo warashatse reba no bikororombe reba winkora